Welcome to everybody. Afin de commencer cette 22e réunion du Conseil de l'Europe des ateliers pour la mise en œuvre de la Convention européenne du paysage sur le thème de l'eau, du paysage et de la citoyenneté face aux changements mondiaux, je vais lire un texte qui nous est transmis par M. Manuel Montobio, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire, représentant de l'Espagne auprès du Conseil de l'Europe. À l'occasion de cette session d'ouverture de cette réunion, qui se tient en Espagne, à Séville, je suis particulièrement heureux de vous faire parvenir ces quelques mots afin de vous souhaiter un plein succès dans vos travaux. Nous sommes heureux d'accueillir en Espagne cet événement qui rassemble de nombreux représentants officiels des États membres du Conseil de l'Europe et des participants d'horizons divers. Je félicite tout particulièrement le ministère de la Culture et du Sport de l'Espagne, ainsi que les autorités de la Junta de Andalucía et la ville de Séville pour leur engagement auprès du secrétariat du Conseil de l'Europe dans l'organisation de cet événement. Ainsi que la Convention européenne du paysage le mentionne, le paysage est bien une composante essentielle du cadre de vie des populations. Il exprime la diversité de leur patrimoine commun, culturel et naturel, et représente un fondement de leur identité. Le champ d'application de la Convention couvre l'ensemble des zones sous juridiction nationale des États parties et concerne ainsi les eaux intérieures et maritimes. Il s'agit donc de se pencher sur les paysages de l'eau et sur la place qu'occupe l'eau dans le paysage. Dans un contexte de changement climatique, la question des ressources en eau est devenue une question cruciale pour de nombreux États qui ont à faire face à des phénomènes de sécheresse et de désertification. Comment protéger, gérer et aménager ces ressources pour le bien de nos sociétés? Comment appréhender l'eau sous toutes ses formes dans un contexte d'accroissement démographique et de pénurie des ressources hydriques? Comment veiller à éviter les pollutions des milieux marins et aquatiques? Comment prendre soin d'un bien vital pour l'être humain et l'humanité? Les questions sont nombreuses et je suis heureux que la Convention européenne du paysage ouvre les portes de la réflexion qui doit conduire à la prise de décision. La récente recommandation du Comité des ministres du Conseil de l'Europe aux États membres sur la contribution de la Convention européenne du paysage à l'exercice des droits de l'homme et de la démocratie dans une perspective de développement durable, ne recommande-t-elle pas au gouvernement des États parties à cette convention d'inscrire les politiques du paysage dans la durée afin qu'elles tiennent compte du cadre de vie commun aux générations présentes et futures? Le Comité des ministres demeurera très certainement attentif aux résultats de vos travaux, qui portent bien sur des sujets représentant les enjeux majeurs des droits de l'homme et de la démocratie dans le contexte d'un développement qu'il faut souhaiter durable. Et à présent, je souhaiterais, au nom du Conseil de l'Europe et du secrétaire général du Conseil de l'Europe, présenter un discours de bienvenue. Mesdames et messieurs, au nom du secrétaire général du Conseil de l'Europe, nous remercions donc le ministère de la Culture et du Sport de l'Espagne et son Institut du patrimoine culturel, la région de l'Andalousie et la municipalité de Séville pour leur coopération très appréciée dans la préparation de cette réunion et leur hospitalité dans cette superbe ville de Séville. Tous nos remerciements vont ainsi à M. Román Fernández Baca Casares, directeur général des Beaux-Arts du ministère, à M. Javier Rivera Blanco, directeur général adjoint de l'Institut du patrimoine culturel, à Mme Carmen Caro Jaugui Alzo, haut fonctionnaire coordinatrice des plans nationaux du patrimoine culturel, et à leurs collaborateurs. Tous nos remerciements vont également aux représentants du ministère de l'Environnement et de l'Aménagement du territoire de la région de l'Andalousie, M. José Manuel Moreira Madueño, Mme María del Carmen Briones Alcanis, responsable de la communication.
Et permettez-moi de remercier tout particulièrement M. Florencio Zoido Naranjo, directeur honoraire du Centre d'études du paysage et des territoires de l'Université de Séville, qui a, avec d'autres personnalités ici présentes, joué un rôle majeur dans les travaux préparatoires de la Convention européenne du paysage et en faveur de sa mise en œuvre. Je remercie bien vivement également M. Andreas Hildebrand-Scheid, directeur du comité scientifique du Congrès international de l'Andalousie sur l'eau, Mme Belén Pedregal, directrice du Centre d'études du paysage et des territoires de l'Université de Séville. Et tous nos remerciements les plus chaleureux vont à la municipalité de Séville et à son maire, M. Don Juan Espadas Cejas, qui est ici présent. Merci mille fois, muchas gracias. Et merci également à M. Luis David Guevada Garcia, délégué des parcs et jardins, Mme Esperanza Caro Gomez, M. Adolfo Fernandez Palomares et M. Jaime Palop Piqueiras, et les remerciements très chaleureux également à M. Lucas Perea Gil, chef du département de la responsabilité sociale des entreprises de la Compagnie métropolitaine d'approvisionnement en eau et d'assainissement de la ville de Séville, à Mme Ana Maria Cortijo Sanchez, Patricia Solis Hidalgo, Arturo Duque, Lena Alba, Lourdes et toutes les personnes que je ne peux pas citer qui ont vraiment travaillé avec tout leur cœur pour que cette réunion soit un succès. Et je souhaiterais remercier l'ensemble des représentants des gouvernements qui sont membres du comité directeur de la culture, du patrimoine et du paysage du Conseil de l'Europe, de la conférence de cette organisation pour la Convention européenne du paysage et les autres représentants des autorités locales et régionales, les professionnels universitaires, représentants des organisations non gouvernementales et autres participants qui viennent pour partager leur expérience pendant ces 2 journées. Vous savez que ces réunions sont organisées périodiquement par le Conseil de l'Europe et qu'elles ont pour objectif de présenter de nouveaux concepts et des réalisations en faveur de la mise en œuvre de la Convention. Il s'agit donc d'un forum d'échange de pratiques, d'idées, d'innovation également, on peut dire, et les expériences de l'État qui accueille la conférence sont tout spécialement présentées. Alors, considérant que le champ d'application de la Convention couvre les eaux intérieures et maritimes, il s'agit, pendant ces 2 journées, de voir le paysage à travers ce prisme et de considérer les instruments de protection, de gestion et d'aménagement liés à la présence de l'eau dans le paysage, qu'il s'agisse des paysages des fleuves, des rivières, des paysages lacustres, côtiers, marins, des zones humides, lorsque l'eau est présente. Il s'agit effectivement de se pencher sur la qualité de l'eau, qui doit impérativement et en premier, qu'elle soit de l'eau douce ou de l'eau marine, ne pas être polluée, chargée de substances toxiques et de déchets, de plastique notamment. Il s'agira de traiter de l'eau dont la quantité fait défaut en période de sécheresse ou dont la quantité est excessive en période d'inondation. Il s'agira d'appréhender l'eau comme source de vie, tant pour l'être humain que pour les espèces animales et végétales, et comme milieu de la vie pour certaines de ces espèces. Il s'agira d'examiner si le droit à l'eau n'est pas un des tout premiers droits fondamentaux de l'être humain. Il s'agira aussi de traiter de la magie de l'eau, de son rôle symbolique, de sa place dans les traditions et croyances, dans les religions, les cultures, dans les savoir-faire, les arts, dans notre espace de vie. Dans le paysage, on peut dire, la question de la citoyenneté et du respect de l'eau en tant que ressource précieuse sera ainsi au centre de nos débats. Vous savez peut-être que le Conseil d'Europe, qui est une organisation intergouvernementale qui compte 47 États, a pour objet de promouvoir les valeurs des droits de l'homme, de la démocratie et de l'État de droit, et que cette année, cette organisation fête ses 70 ans, son 70e anniversaire. Et je peux dire qu'à cette occasion, il apparaît particulièrement important de rappeler la valeur historique et fondatrice de la Charte européenne de l'eau, adoptée par le Comité des ministres du Conseil d'Europe en 1968. Et dans un contexte de changements mondiaux, tant climatiques que démographiques, il s'agit de permettre aux politiques publiques, qu'elles soient nationales, régionales ou locales, d'anticiper et d'accompagner les transformations avec l'adhésion des populations. Il convient ainsi de reconnaître que le paysage ne se limite pas à l'apparence des choses,
mais qu'il concerne aussi leur substance, que le paysage est à la fois la forme et le fond. Je vous remercie de votre attention. Et je cède la parole maintenant à M. Thierry Mathieu, président de la Commission de la démocratie, de la cohésion sociale et des défis mondiaux de la Conférence des organisations non gouvernementales du Conseil de l'Europe. Buenos días, Monsieur le maire, Madame la Présidente, Madame, chère Maglone. Tout d'abord, mes remerciements vont aux organisateurs qui me donnent l'occasion de venir dans cette magnifique ville de Séville et de cette région dans l'Andalousie, chargée de tant d'histoires et que je découvre. Malheureusement, je n'aurai pas trop le temps, mais ça me donnera l'occasion de goûter quelque part à la chance de pouvoir venir à Séville et de pouvoir revenir à une autre occasion. Tout d'abord, je remercie à nouveau Maglone de m'avoir convié à cette manifestation en tant que président de la Commission démocratie, cohésion sociale et enjeux mondiaux de la Conférence des organisations internationales non gouvernementales du Conseil de l'Europe. La problématique de l'eau est un enjeu mondial et effectivement, comme cela a été dit, c'est un droit humain, je dirais, au-delà du droit de l'homme, parce qu'il y a aussi les femmes. Le thème choisi semble particulièrement d'actualité. En effet, comme vous le savez tous, l'eau est la principale composante sur la Terre. La vie a commencé dans l'eau, et l'eau représente, je vous rappelle, c'est le médecin qui parle là aussi un peu, 60% du corps humain. On ne peut pas vivre au-delà de quelques jours sans eau. On peut s'abstenir de manger sur une période quand même un peu plus longue. L'eau se présente sous 3 états: nuages, solides, les glaciers, mais je pense qu'ici vous n'avez pas beaucoup de glaciers, et liquides. Les conséquences du réchauffement climatique induisent des modifications importantes des ressources hydriques dans les États et aussi dans les paysages. Les cours d'eau s'assèchent, le niveau des eaux de mer augmente avec une modification des côtes maritimes. La pollution visible dénature la qualité visuelle des rivières. Il a été fait état des plastiques qui sont un véritable problème par son impact sur la faune, mais aussi celle des eaux des domaines maritimes. Cette pollution visible s'accompagne souvent d'une pollution chimique, avec un impact sur la flore et la faune et des conséquences sur la santé humaine. On soulignera le fait que, par exemple, les femmes enceintes ne peuvent manger du poisson qu'avec modération pour ne pas contaminer le futur enfant qu'elles portent avec des substances toxiques comme le mercure, par exemple. Face à ces risques, il faut une réaction des instances politiques telles que le Conseil de l'Europe et de la société civile, en particulier organisée telle qu'elle existe au travers de la Conférence des organisations internationales non gouvernementales du Conseil de l'Europe. Mais chaque citoyen dans chaque pays doit prendre conscience de l'importance de l'eau sous toutes ses formes et son rôle aussi dans la beauté des paysages par le bien-être qu'elle apporte. Ces ateliers pour la mise en œuvre de la Convention européenne du paysage du Conseil de l'Europe permettent de participer à cette prise de conscience. Cet atelier, le 22e à Séville déjà, tout particulièrement par son thème visant la bonne gestion des ressources hydriques ainsi que la présence de l'eau dans les paysages et sa gestion. Permettez-moi aussi, en qualité de médecin de santé publique, de faire part du rôle de l'eau sur le bien-être physique, mental et moral, au travers par exemple de l'hydrothérapie et des cures thermales. Je souhaite une bonne réussite à ces ateliers qui ne manqueront pas de contribuer au travers de la richesse et de la qualité des présentations aux travaux de la 10e conférence du Conseil de l'Europe sur la Convention sur le paysage et à la réunion du comité directeur de la culture, du patrimoine et du paysage qui se tiendront prochainement. Merci. Sanja Lejkovic-Mitrovic, Chair of the Council of Europe Conference, European Landscape Convention, National Representative of the Convention for the Ministry of Sustainable Development and Tourism of Montenegro. You have the floor. Ladies and gentlemen, dear colleagues, good morning.
And the topic of this workshop as water, landscape, and citizenship in the face of global change is very important for all of us. For me, as a landscape architect by education, this is a very important topic. I can tell you that my graduate thesis was on the topic, Water, the Soul of the Landscape. Later, during my work, I learned and faced with all other aspects of using of water. Water is the development resource, and it is always a professional challenge to compromise these two aspects. Because of that, Landscape Convention said that a landscape is more than just a scenery. It is interaction between people and place, the bedrock upon our society is built. The European Landscape Convention defines landscape as an area as perceived by people whose character is the result of the action and interaction of natural or human factors. The Convention represents an important contribution to the implementation of the Council of Europe objectives to promote democracy, human rights, and rule of law, to seek common solutions to the main problems facing European society today. Taking into account natural and cultural values, the Council of Europe seeks to protect the quality of life and individual and social well-being. Our landscapes are important for us for many reasons. They are shared addresses for everyone, irrespective of ownership, ability, or background. They provide the living history of our past, inspiration for our culture. They provide a wide range of social and health benefits and underpin economy. Rural or urban, coastal or inland, degraded or well-preserved, our surrounding reflects our quality of life. It is not only areas of beauty, of outstanding beauty, which always invent our attention, but the rich variety of settings in which we live. Organized by the Council of Europe on a regular basis, the meetings of the workshop for the implementation of the Convention present new concepts and achievements to us. Implementation of Convention in national policy is always a challenge for people who are creating landscape policies on the state and local level. It is a pleasure to bring together achievement in these 2 days, and I would like to thank to the Ministry of Culture, Sport of Spain, region of Andalusia, and the municipality of Seville for their hospitality and cooperation. I wish you every success. Thank you. Thank you. And now I give the floor to Mrs. Carmen Caro Jaugui Alzo, coordinadora del Plan Nacional del Paisaje Cultural del Instituto de Patrimonio Cultural de España del Ministerio de Cultura y Deporte. Buenos días a todos. En nombre del Ministerio de Cultura y Deporte y en particular del Instituto de Patrimonio Cultural de España. Es un honor que el Consejo de Europa haya aceptado la propuesta de España para celebrar el taller número 22 en Sevilla, precisamente en esta ciudad que de alguna manera cuando se hizo la propuesta pues se estaba celebrando el 25 aniversario de la Carta de Sevilla, cuyos autores pues son las regiones de Andalucía, Languedoc, Rosellón y la Toscana, y algunos de sus pues, artífices están aquí presentes entre nosotros. Quiero dar también las gracias a la ciudad de Sevilla, desde luego, a su alcalde que está aquí, y a la empresa de aguas de Sevilla, que sin su colaboración y esfuerzo, desde luego, no habría sido posible la organización de esta conferencia, este taller.
También quiero dar las gracias, desde luego, a la Junta de Andalucía. Vamos a ver, no quiero yo repetir un poco todo lo que se ha dicho ya sobre lo que implica para el paisaje el Consejo de Europa, cuyos máximos representantes en este terreno tenemos aquí el honor de tener presentes, a la señora Deschamps y al señor Mathieu, y también pues la fortuna de contar con Sanja Liskovic, perdón, no sé si lo he dicho bien, pero muchas gracias por acudir a esta reunión. No quiero ser reiterativa, pero algunos años y algún panorama histórico sí que conviene de vez en cuando tener presente para centrarnos. Y España en particular, para todos ustedes que quizá no lo conozcan o estén al corriente de nuestras políticas y nuestra colaboración con los organismos internacionales, se incorporó al Convenio Europeo del Paisaje en el año 2007 y entró en vigor en el año 2008. En esa época fue realmente el Ministerio de Medio Ambiente el que tuvo ahí la iniciativa y el interés mayor porque España se incorporase a este proyecto. Y el Ministerio de Cultura, cuyos pues, vínculos evidentes con el paisaje no creo que sea necesario explicar, sobre todo en un territorio como es el nuestro, pues inmediatamente también se incorporó y desde los comienzos, a pesar de que no se ratificó el convenio hasta el año 2008, como he contado, pues desde el comienzo inició una política nacional en relación con el paisaje. Se aprobó un plan nacional en el año 2012 y desde luego nuestro planteamiento sigue fielmente lo acordado en el Convenio Europeo del Paisaje. Ese viene a ser, digamos, nuestra Biblia y nuestro modo de actuar. El sentido más amplio de lo que es el paisaje, los periurbanos, los naturales, los excepcionales, los diarios. Y hemos sido grandes colaboradores, creo, con el Consejo de Europa y todas sus actividades, los talleres. Hemos sido anfitriones al final en 3 ocasiones, en Gerona, en Córdoba, ahora en Sevilla, y participamos en todas las conferencias, participamos en el premio, en cualquier actividad que organiza el Consejo de Europa, creo que somos todo lo activos que podemos ser. Y esta conferencia para nosotros es especialmente interesante porque aunque España es un país muy estudiado desde la antigüedad, contábamos con textos de los autores clásicos desde Estrabón hasta hoy en día, pues es tan variado, con aspectos específicos tan particulares, que incluso en los primeros atlas que se están realizando ya en esta época más reciente, después de la firma de la ratificación del Convenio Europeo del Paisaje, pues tenemos identificados, digamos que más de 1.300 tipos de paisajes particulares. Es decir, es una fuente inagotable, es un terreno inagotable para el estudio. Bien, efectivamente, José María Ballester, que fue director de Cultura en su momento en el Consejo de Europa, nos hablaba, ¿no?, de la importancia de la percepción del propio territorio, ahí es donde nosotros estamos quizá insistiendo y trabajando más, y también en las nuevas aproximaciones y metodologías. Para nosotros, desde luego, el tema de esta conferencia, el cambio global, es todo un reto, como para todos los aquí presentes, y, por tanto, forma parte de esa tarea de nuevas aproximaciones y nuevas metodologías para los grandes fenómenos que parece que a los que nos tenemos que enfrentar. De modo que para nosotros será verdaderamente interesante saber qué se dice en esta conferencia por los grandes expertos.
que tenemos la fortuna de que han venido, no solamente del Consejo de Europa, sino también de otros países que no forman parte del Consejo de Europa, con lo cual, muchas gracias desde luego. Tomaremos nota de todo lo que se diga y procuraremos en los próximos tiempos aplicarlos lo mejor que podamos. Muchas gracias. Quiero decir que cedo el turno de palabra al señor don Juan Espeda Cejas, alcalde del Ayuntamiento de Sevilla, y es un grande honor que participa en nuestra reunión. Muchas gracias. Muchas gracias y buenos días, secretaria ejecutiva del Convenio Europeo de Paisaje, presidenta de la Conferencia del Consejo de Europa sobre el Convenio Europeo de Paisaje, presidente de la Comisión de Democracia, Cohesión Social y Desafíos Mundiales y coordinadora del Plan Nacional de Paisaje Cultural del Ministerio de Cultura y Deporte. Amigos y amigas, permitidme que en primer lugar también yo dé las gracias, en primer lugar al Consejo de Europa por esta oportunidad. Este Congreso Internacional y este taller nos va a permitir de nuevo culminar un mandato municipal centrando el foco en una de las cuestiones que sin duda nos han preocupado en esta tierra desde hace muchos años y en las cuales nos hemos implicado y comprometido con trabajos, con tareas, con reflexiones y con aportaciones durante muchos años y, por tanto, gracias por darnos esa oportunidad y gracias también a los compañeros de Corporación Municipal y, en particular, a Emasesa, a Jaime Palop, a Lucas Perea, también a Adolfo, porque desde el principio vimos en esta oportunidad también el cierre de una planificación en torno a los temas del agua, del paisaje, del territorio, una oportunidad sin duda de poner un broche de oro a los debates, las reflexiones de hasta qué punto estas cuestiones deberían formar parte de la estrategia integral de la ciudad y del avance en los próximos años que queremos que sea un avance en sostenibilidad, un avance en calidad de vida y en salud para los ciudadanos, para las ciudadanas. Y permitirme que en este capítulo de agradecimientos me sienta especialmente orgulloso y satisfecho de tener aquí en primera fila a personas con las que he podido compartir en otros momentos profesionales, también aprender de estas cuestiones, en particular, Florencio, a ti, a Florencio Zoido, hablar de paisaje en España, hablar de paisaje en Europa y, por supuesto, en Sevilla o en Andalucía, no puede separarse, no puede aislarse de la figura de Florencio Zoido, de nuestro catedrático, responsable también en la Administración Pública Andaluza en determinados momentos de estas cuestiones y otras ligadas a la ordenación del territorio, al urbanismo, sin duda figura clave, avanzado en este caso y anticipado a su tiempo. De lo que hoy hablamos, él ya hablaba hace 30 años y no hay muchos que puedan decirlo. Y también, Andrea, gracias a ti por participar y por colaborar en hacer posible también la organización de este evento. Gracias, Florencio, especialmente, y me alegra el que estés aquí peleando todavía por estos temas y mucho más, y mucho más. Permítanme, sí, yo creo que se merece un aplauso, Florencio. Sin duda que lo merece. Permítanme que simplemente haga unas pinceladas, breves pinceladas, para decirles que efectivamente en relación con el papel del paisaje urbano, de la gestión del ciclo integral del agua o de las políticas de ordenación del territorio en torno a estos tres elementos, a estos tres conceptos, sin duda debemos ser capaces de configurar y las hojas de ruta están claramente escritas o en convenios internacionales o en documentos y declaraciones importantes como la de 1992 en esta misma tierra, en la ciudad de Sevilla, esa Carta de Paisaje Mediterráneo y posteriormente el propio trabajo en relación con el Convenio Europeo de Paisaje. Pero en estos momentos, sin duda, hablar de estos conceptos y va más allá de lo que en esa época eran conceptos en los que entendíamos, empezábamos a plantear que estábamos llegando tarde, que se estaban produciendo cambios irreversibles en la realidad
de nuestro territorio y que debíamos ser capaces de actuar de manera valiente para integrarlos en el conjunto de las políticas, en la gestión racional de nuestros recursos naturales y en la orientación del desarrollo de nuestros territorios. En ese sentido, en esos debates, en esos conceptos, hace 30 años no hablábamos de cambio climático, no hablábamos de cambio global. Hoy sí, los conceptos son los mismos, pero efectivamente la evolución y la transformación del medio ha sido claramente muy diferente, probablemente a lo que pensábamos, y seguramente ahora todavía, si cabe, habría que acelerar mucho más ese compromiso, esas decisiones respecto a estas cuestiones. El paisaje o el agua son elementos absolutamente fundamentales para entender lo que debe ser un territorio que desde una ordenación correcta y desde una política de protección y conservación adecuada ponga en valor sobre todo el patrimonio de lo que tenemos. Yo creo que ahí hay un concepto clave que quizá desde el punto de vista ciudadano, y aquí hoy se va a hablar también de ciudadanía, desde el punto de vista ciudadano quizá no valoramos suficientemente, a veces por desconocimiento o a veces por la incapacidad de poner las cosas en su contexto adecuado. Y a mí me gustaría decir que ese quizá es uno de los elementos sobre los que debemos hacer hincapié, que es cualificar el valor, en este caso, del patrimonio que gestionamos. Cualificar el valor de ese patrimonio es tener claro qué es el paisaje urbano y en qué medida debe ser un elemento nuclear sobre el que debe girar el entorno de las políticas, por ejemplo, de desarrollo urbanístico y de desarrollo del propio medio urbano, e igualmente hasta qué punto las políticas de gestión del ciclo integral del agua deben ser o deben estar presentes en la modificación de la realidad de nuestro entorno urbano en el tiempo que nos ha tocado vivir en este momento, ¿no? Cuando hablamos de cambio climático o de cambio global, para los que en estos momentos tenemos responsabilidad en relación con la gestión de una ciudad como esta, o la ciudad de Sevilla, este elemento, dentro de lo que es los parámetros de sostenibilidad, debe ser un elemento crucial, un elemento capital. Y en ese sentido, creo que esta cuestión se recoge perfectamente en nuestro Plan Estratégico Sevilla 2030, se recoge perfectamente como un elemento fundamental sobre el que deben girar las políticas y las acciones de las administraciones públicas en el medio urbano, y se recoge además con la importancia que debe tener el mismo. Y en ese sentido es por lo que considero que no solo las conclusiones, las aportaciones y los debates, este tipo de talleres, en este caso en el que vamos avanzando en elementos de implementación concreta, de acción concreta, tienen un sentido claro para nosotros. Estamos llevando a cabo acciones novedosas, innovadoras en el ámbito europeo. Lo fuimos en la reflexión y en los debates, queremos seguirlo siendo en los planes de acción concretos. Tenemos en este momento proyectos que están siendo objeto de interés por parte de la Unión Europea con financiación específica para desarrollar proyectos de adaptación al cambio climático en determinados elementos del medio urbano, en lugares emblemáticos para nosotros. Hace 25 años la Exposición Universal de 1992 en Sevilla nos puso de alguna manera en el mapa y nos permitió también avanzar en modernidad y en conceptos como estos. Por ejemplo, ahora también nos debe permitir ejemplificar cómo es posible utilizar mejor una gestión o utilizar mejor un recurso como el agua en la gestión del medio urbano, y para eso tenemos ahora mismo un proyecto muy interesante, un proyecto innovador y un proyecto que ha sido elegido por la Dirección General de Investigación de la Comisión Europea para desarrollar, en este caso, acciones replicables en otras ciudades, en otros medios urbanos que puedan ser útiles en relación con la lucha contra el cambio climático y la adaptación al cambio climático en nuestras ciudades, e igualmente también, como no, otros elementos y otras políticas que queremos seguir desarrollando. Nada más, darles las gracias de nuevo y pedirles que efectivamente seamos capaces de concretar en acciones lo que son requerimientos, hojas de ruta y principios claros, en este caso en la Convención Europea de Paisaje, pero para las cuales permítanme que reivindique la importancia de que las ciudades nos convirtamos en esos laboratorios y en esos, digamos, lugares de acción preferente. Sin duda otros elementos en el medio natural y en otros lugares del territorio son clave, no dudo de ello, pero la conciencia
ciudadana respecto a estas cuestiones y la posibilidad, además, de que se incorporen de manera cotidiana a nuestra vida, creo que sería un elemento fundamental para avanzar realmente en cualificar y en valorar la importancia que para los ciudadanos tiene elementos como el paisaje o elementos como una gestión adecuada y eficiente del agua. Nada más, muchas gracias y que tengan un buen día.